Lungdam bawl ah na nuntakna Pasian in letsong hong piak nop a thupi mahmahte lakah khat pen tutung lungdam bawl ah lau kei in, lauhna nei lo a nuntak zang ding a Topan hong deih ahi ve. No na nuih zau tam thei lo. Mihing pen in a lauh hauh cih takah kihau in ah, siang gen leng tua lawhcing i cihte tawh ei i kilamdanna, a lawhcing lote i kilamdanna pen risk la ngam le la ngam lo ahi ve. Lauh a nei le lauh a nei lo kikal ahi ve. Mi hong lawhcing khit ciangah en en in, kei hi leng tua cih ding hi veng, kei hi leng tua ci zaw mah ding hi veng, tua ci le ci in ah, ei pen mi lawhcinna hawm thawh siam in ah, hang mi lawhcing e, ei lawhcing lo. Bang hang min na na phu ngam, min na na pan ngam, en pan ngam lo in a pan ngamte phunsan. Ahi hang a mi vandawn na leng khin, amau a lawhcing i cihte tawh ei i kibat lohna pen en lauh hau lua. Amau na phu ngam giap ai cianga, a min dai la phu ngam, min phat la phu ngam, huai ciang amau na lawhcing e. Ei pen lauhna tawh kidim in risk ngam lo in hi khuankhuan in ah, mi a lawhcing cianga kei hi leng alsak zaw deuh ding hi nga he. En restaurant pan ngam lo, min pan ngam in, mi lawhcing in en vone in ah lim i sak loh dan ei phun. Ahi hanga amau na hau khin ta. Mi nei phun khawng khiatna nei sa nawn lo. A lawhcingte tawh lawhcing lo kikal zong, lauhna tawh kidim le kidim lo a zong na kinga mahmah hi. Tua hi cianga Topan tutung lungdam bawl ah na nuntakna uh a lauhna beisak nuam hi ci nuam pah hang ei aw.